Salburum burum no krungsa thai yakete krungsa thai ni borok kumamani te mangkthei rok timat lahar bolong halong rogo manmani mangkle social media rogo nugino tongo obo haino hai khwai hangkor champa hawar PSB khobjak purbo behlabari ponchayat bongsiram kamio tongnai takuk lolit deburmani sajala Bikram deburma buini hai kheno bihik bwsa magrum sagrum ti ma sabo masayabo nukung khawi tongmani takuk Bikram deburma laithane 5 tarik 4 mas 2023 srang sal ni phungo telemura hatiwo samung nango hni thangmani nogo kipide sokpailia takuk Bikram deburma haini bai champa hawar PS haba nogo koimung bulai rikha takuk Bikram deburmani hik Bismoti deburma haini bai Bikram deburmani hik Bismoti deburma busai kumajak mono tuye koktuma thumnai rokno ringi saka tabo ang busa mak thamno tuye bahaike nukung chaloknai bahaike ajinai nogo mungsa kri tongnasi nokri hini saka bosaka je ani busaino nugui tongke 8974368841 u nambaro kurungdi hini joto hastini lukurokno koimung sanka takuk Bikram deburmani hik Bismoti deburma khanai di bini khuktuino tamo saka tabo sarang kwando nga thanai thamon chila mara thanai thamon pa charo no ko aka ngo no ni rang pa sa ja trang thong kan o ko tang ko re ba ja hati ki tai ga bo a no ga abon de pore wa sar ngo kana ani jaga phara sa ko re bagan ko re bu sa ma tham anga ke chari na ne boke no tam rokin sikala ano bu chai kra wo ate ya ati ni phaila che ya te chai kra ge tabuk sujara busik rok balok khabo tak noko phayani location ngo mas ka sang to ka cha mas ka singi tongka ge tabuk sujara nok no phun eba omo hairo kun phan khaya go ge norok thana rok le jidi rok khata khala kya khai ka cha ge borok le tam rok sa brang ka am hai sa cha ka brang tang thak na ati mo sa boi tlang thana ni cho ati cha ge ningle obo hainin busai kubuni buri bai ti krung laijak yakhaba obo hai kok salai mung samia sitra rok sama borok nu chaijaman ai bo sa kuthi tunga ki thang to ka chai me ya bri tang tang to ka tra to ka chai me cha nung tak sujara saimia ko je kubuni borok bai dawa ki khari thangka nung tabuk bobo hai haste ni lukurok no kok kasana ni mujung aka abun hita cha aka je nuk nai cha na si cha phung khaya im bo sa nang ma na mu chai nin busani bomo Bikram nong ni mo parang kai para bo san ba Osirambari